kwincwadi ka-Isaya, isahluko sethoba, kwivesi yokuqala ukuya kuma kwivesi yesine. Phantsi kwesihloko esithi umhlanguli kaSirayeli. Ngokuba akuyi kuhlala kuthe ngci kwelinengcutheko. Ngexesha lokuqala walicukuceza ilizwe lakwaZebuloni nelizwe lakwaNefetali. Ngela kamva uya kuyizukisa indlela yaselwandle, phesheya kweYordani, ummandla weentlango. Abantu abo bahamba emnyameni babone ukukhanya okukhulu. Abemi basezweni lethunzi lokufa, ukukhanya kubengezele phezu kwabo. Uyalwandisa uhlanga, ulukhulusela uvuyo. Bayavuya phambi kwakho, njengokuvuya kwexa lokuvuna, njengokuvuyelela kwabo ekwabeni kwabo amaxhoba. Kuba idyokhwe yomthwalo wabo noswazi lwamagxa abo, intonga yomqhubi wabo, uyaphule njengemini yakwaMidiyani. Liveni ilizwi leNkosi. Isifundo sesibini, incwadi yokuqala kwabaseKorinte, sahluko sokuqala, from verse 10 to 18. Isifundo sesibini, incwadi yokuqala kwabaseKorinte, sahluko sokuqala, from verse 10 to 18. Phantsi kwesihloko esithi umoya wokwahlukahlukana ebandleni. Ke kaloku ndiyaniyala bazalwana, ngalo igama leNkosi yethu uYesu Kristu, ukuba nithethe ntonye nonke, nokuba kungabikho zahlukahlukano kuni, ke nibe ngabalungisiweyo, nigqibelele engqiqweni nye, nasicamangweni sinye. Kuba ndazisiwe ngani, bazalwana bam, ngabakulo Klowe, ukuba kukho impikiswano phakathi kwenu. Ukutsho ke ndithi, kuthiwa, ulowo kuni uthi, mna ndingokaPawulos, omnye ke athi, mna ndingoka-Apolo, omnye ke athi, mna ndingokaKefas, omnye ke athi, mna ndingokaKristu. Wahlukahlukene na uKristu? Kwabethelwa uPawulos yini na emnqamlezweni ngenxa yenu? Nabhaptizelwa egameni likaPawulos kusini na? Ndiyabulela kuThixo ukuba ndingabhaptizanga namnye kuni, ingenguKrispo noGayo, ukuze kungabikho mntu uthi ndabhaptizela egameni lam. Ndabhaptiza ke nendlu kaStefani. Ngaphandle kwabo andazi ukuba ndabhaptiza umphi, kuba uKristu akandithumanga kubhaptiza, wandithuma ukushumayela iindaba ezilungileyo, kungabi ngabulumko bakuthetha, ukuze umnqamlezo kaKristu ungalandlathiswa. Kuba ilizwi lomnqamlezo libubudenge okunene kwabatshabalalayo, kodwa ke kwabasindiswayo, thina aba, lingamandla kaThixo. Liveni ilizwi leNkosi. Okokuqala masimbulele uThixo ngale mina yenzileyo, yokuba sabasuka saphuma ezindlini zethu sazofika kweli khaya, sivuke sisaphila Nkosi. Ngathi sabona nini simbulele kakhona kumrekta wethu, umfundisi wethu, umfundisi Martin, kwi-celebrant yethu amyirha. Sikhahlele kuba umyirha namhlanje, sithi bawumyirha. Sikhahlela kuba umyirha namhlanje, asenzele i-celebrant yethu namhlanje. Sibulele sikhahlele kwifundisi wethu bonke abangqonge isibingelelo, ile ministers zethu ezikhoyo phakathi kwethu, ngakumbi utsifu wethu umama ukhona. Andifuna umlibala umama uMbabela. Lebole sisibingelelo, it's not easy. Akululanga uvuka ngonyezi ngengomso angalali esenze izinto ezinye zisathu senzizo ekunye nomamthuli. Siyakhahlela kakhona phaa kwiiseva zethu zonke
ezinqonqe esibingelelo leziphrezi ezizantsi ezikhoyo. Sikhahlele kumagosa ethu phaa ezantsi, siziyabulela kumagosa. Sikhahlele kwi-general zethu eziguludonga, zonke i-general zethu. Sikhahlele kumamnomkhulu wethu nemadazini ankukhu yonke iphela. Sikhahlele kusihlalo wamadodana namadodana onke ephela. Sikhahlele kusihlalo AWF ne-AWF yonke. Sikhahlele kwakhona kusihlalo kwaMary Magdalene noMary Magdalene. Sikhahlele kulutha lonke. Amen. Sikhahlele kwakhona St. Agnes andiboni Mantsana. St. Agnes wonke. Sikhahlele kwibandla mandithi xa nditshoyo kubakhi bonke. Andibazi abakhi bonke. Amen. Sikhahlele kwiindwendwe zethu ezizathi zawuzakhonza kunye nathi namhlanje, nakwabo bathe bacela babona uba mabazokhonza kunye nathi nabaziindwendwe zethu. Sikhahlele ze bathi bona aba bantu baziindwendwe zethu bazazise phaa emagosini ukuze umfundisi abamkele okanye enze into akazuyenza. Kwabo bathe bazafuna ukhonza kunye nathi kule nkonzo bancamileyo. Ingalibalanga ke ngokukhahlela kusihlalo weklasta uba uNqodi, kusihlalo wedayosisi uba uTine kuqaya. Singalibelanga ukukhahlela apha kubawo ndimbeke ngamabomvu kule ndawo ngengani kubawo lo wam uba uMantintyaka. Andimboni ukungama umama uboya phaa ngaphakathi. Ngaba bantu barepresenta thina kwidayosisi yonke. Loo nto ibangela uba ndibabiza ngamabomvu ukwenzela ibandla likwazi ukukhula libone uba libheka phambili. Andilibali ke ukukhahlela kwikwayari yethu esiculela kamnandi nandivile, kanti sizawuqhubeka ndisenza njalo. Ithi sithi kwikwayari yeni, we will sing to the glory of the Lord. Enkosi, ndilike nonke nina litonze namkelekile, masikhonzeni sonke ngamxhelomnye sibonge inkosi. Amen. Laphulani indaba esilungileyo sivakaliswa kuMateyu ongcwele sahluko sesine alela kwisahlukwana seshumi elinesibini. Mabuzukiswe uKristu kaloku akuva uYesu ukuba uYohane unikelwa entolongweni wemngawaya kwelaseGalili. Wathi esukile eNazarethe weza wahlala eKapernaum engaselwandle emideni yakwaZebuloni naye naseyakweNafetali, ukuze kusaliseke okwathethwayo ngu-Isaya umprofeti esithi, umhlaba wakwaZebuloni nomhlaba wakwaNafetali wendlela yaselwandle phesheya kweYordani waseGalili entlanga, abantu abo bahleli ebumnyameni babone ukukhanya okukhulu, nabo bahleli ezweni nasethunzini lokufa bavelelwe kukukhanya. Waqala oko uYesu kumemeza esithi, guqukani kuba ubukumkani bamazulu busondele. Utheke uYesu ehamba ngaselwandle lwaseGalili wabona abazalwane ababini, Simone kuthiwa nguPetros noAndreya, umzalwane wakhe bephosa umnatha elwandle.
kuba babebangabebambisi benhlanzi. Athi-ke kubo, yizani apha nindilandele, nonenza nibe ngababambisi babantu. Bayishiya kwa oko iminatha, bamlandela ke. Uhambele phambili esuka apho, wabona abanye abazalwane ababini, uYakobi lo kaZebhedi noYohane umzalwane wakhe, besemkhombeni noZebhedi uyise, belungisa iminatha yabo. Wababiza ke, bawushiya kwa oko umkhombe noyise, bamlandela ke. Waye uYesu elihamba lonke eliseGalili, efundisa ezindlwini zabo zesikhungu, evakalisa indaba ezilungileyo zobukumkani, ephilisa izifo zonke nezikhuhlane zonke ebantwini. Ivangeli kaKristu le. Iyabulela kakhulu kwaya. Ngikhonela ukuvulisa apha ku-rector umfundisi uMartin. Ngivulise ku-celebrate yethu namhlanje umfundisi uMalotshana nabefundisi bonke abakhoyo. Ngibulise kwinto ezinkulu lezi. Ezihamba kuhle kule-red carpet. Tokabawo uvume. Ngibulisa abefundisikazi, ngibulisa uNomkhulu nomama bonke. Ngibulisa amadodana. Amagosa apha ngasemva ndiyawakhahlela nabo. Ndikhahlela bonke abantu abakhona enkonzweni kaThixo, enkuthi ngulutsha. Ndinqwala kula madoda matsha. Ndiyanibulisa madoda. Ndiyabulisa madoda. Ndinqwenela uba ndithi phambi bantu benizwe endiliphosayo. Namhlanje yimini ebekelwe bucala ngumfundisi naba bonke abantu abakhokhela le nkonzo basamkela amakrwala le nkonzo. Yazi loo nto xa ndinxulumana phaa namagosa, kaloku amagosa rather amakrwala ayabukwa. Amakrwala ayabukwa, and le nto yoba amakrwala aza kwamkelwa uyifundisa uyithethile. Ngoku ke ngeli xesha sisatethetha apha ngaphambili sizawucela uba amagosa phaa abe nayo into abayiphetheyo, bangabaphazamisi abantu bakaThixo, bangene nje. Stamate wam liya undijonge ngothando. Bazawungena ke zingene izitya, abantu baphose ukuba sibabuka ngolu hlobo namakrwala. Siyayicela ke loo nto ingabi nakuphazamisa, senxana uba inkonzo ibe iphazamiseke phaa ekugqibeleni, mayenzeke ngoku. Siyacela, siyazithoba. Kunjani ibe liphepha nje mhlawumbi kwabe ndisitsho mna benzathi
ugreen yena torhwana simyele yathoba masiyibambe makhosi bantu abakhokhelayo asibathobele ibambeni kamakhosi sasagqiba uteketa siyenze le nto kamnandi kabantu bazabe belungisa yenza amaphepha xa ephuma angasethwa amaphepha apha phambi kwethu umfundisi sinababhuti babili abangamakrwala abalapha phambi kwethu andiqale ndithethe phambi bantu bazisa kodwa ke nje abantu babona ngamakrwala batsha olukile bavele entabeni ngoke icawa yethu le yathi mayibeke olusuku kuqala ukuze bathi nje babe ngabantwana benkonzo njengoba eli likhaya labo bave mnandi nabazali babo kokuba oku bakwenzileyo icawe iyakurecognize ithi kuhle masisiyeve ezindabeni kwindawo ngendawo ukuba ngeli xesha abantwana bathi xa beyile entabeni bangabuyi bonke kodwa funa simbulele kuThixo ngoba nabo abantwana bethu bephakathi kwethu yaqonda ke mna le parish yethu mayingene kule nyoba yokuba isazi ukuba abantwana abangamakrwala bambi babo bebeseva apha ndiyayibona beseva kadlanga lapha usiphesihle njengoba bebekhona apha ecaweni sithi kona kule bayenzileyo bakuyo ngoku sithi siyambulela uThixo ndifuna uqala ngelithi zonke izizwe elisiko lolwaluko ziyalenza kodwa zilenza ngokuhlukileyo zimbi mhlawumbe ezikhanya indlebe zenza oku zibona kungathi kulungile for ezempilo ndacima icace loo nto kodwa thina sizwe esintsundu senzela ukuba isithethe sethu okanye isiko lethu silibambe lisendaweni enesidima ibangele ke ngoba loo nto ilandele okanye ilandeliswe oba zintoni emasizenze ngendlela efanelekileyo thina ke singena sisithi isiko lethu loba omkhulu maseligcine ndifuna ukuthi lilisulu kodwa ke siyayazi ukuba zininzi into ezingenelelayo ubudoda nga-responsibilities
ne-cultural values oba xa uyindoda yinto elindileke kuwe. Siyabona kambe norhulumente ungenelele esithi le bhoti mangasinki mangatshoni emanzini kuba ebona okokuba kwalo siko lwethu nje baluqhubekeka nje kukho into ezingeneleleyo ezingekho ntle nezibangela ukufa ngamanye amaxesha. Waze ke unaweza nemithetho ngemithetho. Sine-department mos kuthiwa bandibuza kakhe yenkosi ejongene nalo lisiko ebeka imithetho ngemithetho yokuba abantwana phambi kwaboluke funeke ndiyacinga ngexesha lethu kwakunjalo na funeke beqale kwagqirha bawuqonda uba imeko yabo yempilo ikufanele na. Kukho imicimbi we-age ngoba noko mabangayi bengaphantsi kwe-18 ingathi ngokuthotywe yak-16. Yabona ke kule nto karhulumente omanengenelele uba nezinto ngelinye ixesha azenzayo ngoba eba-flexible to ii-pressures zethu kuba mna ndithi ngu-18 eberayithi for that matter thina sasingena sibadala nakuno-18. Ndifuna ukuthi makwala sebesehleke ndiyafuna uba mntanam intloko yakho ihlala ithe qwa. Ndifuna ukuthi ke rhamente yasekhaya kweli siko lethu silenzayo kuthe ngenxa yesinonto esuluphecelezi ncaka sakhe swamaxhosa ngenxa yale nto kuthiwa yi-evolution of mankind ukuguquguquka kwezinto apha ebomini kwakhona into kuthiwa yi-climate change. Zonke into zoguquguquka zemndalo ziyafektile nendlela esiphila ngayo. Saze ngokuna kwakho izinto efuneke sizilungisile okanye sizenze bhetele phecelezi sibe flexible ukuze indlela yokuphila siyilungiselele uba ifithishe imeko yanamhlanje. Kodwa yonke loo nto ifuna ke ukuba sicoselele sinyathele kuhle ukuze yona le nto sibambelele kuyo kuthiwa lisiko losuka ebukhwenkweni uye ebudodeni sihlale siyijongile. Urhulumente kaxanama ke senemithetho nje babe ndisitsho yokokuba kuza kwenzeka njani. Ayingorhulumente yedwa because apha ekuhlaleni ungenelele nezinye ii-groups amaqela ngamaqela ajongene noba olwanu lonzeka kakuhle bakhale mama yakhala imbokodo yathi abantwana siwazele uthani thina sibekwe ecaleni ukhandekelo lomnomthi phakathi kotata nomama yokoba abantwana you are too sensitive madoda ndini ngabantwana esibazeleyo simendawoni ke ngoku sawuvumela oomama baye entabeni babone yonke into esiyenzayo phaa beve noba sithini xa sigqitha kwaluso ifuna le nto bekhona uthethathethwana. Ndifuna ukuthi xa ndidluli apha ekuhlaleni kwethu kukho indlela yonxibelelwana nokwenza izinto. Le nto bendizawuthi xa bendisesikolweni ndithi yi-collapse systems theory. Systems theory ke kubambana kwamaqela ngamaqela ebomini. Uthi mhlawumbi xa sakwenza umzekelo wezemfundo mhlawumbi ezicawe sithi ngumfundisi sithi ngumrhamente sithi ngumntwana sibe nalathi futhi sithi kwezemfundo sithi ngutishara sithi ngumntana sithi ngumzali. Ifuneke ukuba sibambisane uthethathethwano ke ngale mithetho uthiwa gqinzi oomama abakoneli kuba abanene
Ekuqaleni kuba abantwana bethu abayaphaya babuya izimilo zitshintshile. Zitshintsha kanjani izimilo? Ekuhlaleni kwethu into ekuthiwa yi-peer pressure yokuba abantwana aba bethu baqoqe kakhulu ukuba phaya ugxa wam wenza njani. Kanti indlela yokukhulisa emakhaya iyohluka. Amakhaya afana ngeentlanti zodwa. Aze kakulonyana wam uSipho afunde okokuba phaya noko indlela yokwenza into ibhetele kunalapha ekhaya. Kunyame ku-street noko phaya utata udla ngamandla. Xolo tata. Noko kukho ubuyekele okuthile okubangela uba ahambe kuhle ne-peer pressure. Yilaa nto ndithi namhlanje xa baye entabeni abantwana bethu babuya sebengangabantwana bethu ebesibazi. Ada bathi oomama bona banelisweni bukhali. Bathi ayingonyana wam. Lo mntana uyile entabeni engenje kodwa ngoku unje. Nto leyo efuna ke mna kungakubambiswa bazali abangotata. Maseyifundeni into yoba abantu abangomama nditsho akumnqameze emva kwabo. Ndisithi abantu abangomama sivuma singavumi babafasti kunathi. Uxolweni bethu na, uxolweni bazali. Omama babafast in thinking, sometimes in doing. Yilaa nto kusithiwa akulungile ubana beyedwa. Amen. Kuba kaloku xa usaqhela indlu uzawuthi umama tata ndicinga uba noko ziyiminyaka mithathu le khetninji bakhe siyicinge tata. Athi tata ndizoyithatha kuloo mali. Ukuba nje singabasenyanisweni yokokuba sivume le nto ndiyithethayo kodwa abomama basingaharasi. Indlela yothetha ebalulekileyo okoba yabani utata uke wamtsho wathi wena dikisa, wena mthuzimela, wena sawa, wena mtshanyana wam. Uthi bazona akho nto abayifuna ootata njengobona behlonitshwa bebekognayisi. Khani ngene kulonyoba mani kuba xa benze njalo ziza kwenzeka into uzifunayo kodwa lungisa indlela yothetha. Lungisa indlela yothetha. Ndithethe apha ngekutshaya endlula ebomini. Ndathi apha kukho into ezawuthi ngoku i-family composition, i-family structure. Yabona ke bazali bam, ukuba ungaqala yeka apha etsheshi, qala kule ndlu lapha apha ezantsi kwasetsheshi, uhambe nayo uyowuma ngobhuzane ezantsi. Uyawufumanisa into yoba kule mizi masithi mhlawumbi 12 kodwa abantu abazi-head of family phaa ngabantu abangomama. Bendithetha kubo ukutshintsha kwezinto, kutshintshile izinto. Uyawufumanisa uba ngabantu abangomama noba ngabantu abangomama abakhokhelayo ngenxa yoba amadoda abhubha bamadoda abhubha gqithi. Into angasoza ndingene kuyo ukuthi mabaphakamisa izandla omama bangelwa tata bamakhaya abo. Kodwa amadoda abhubha gqithi
angagqithi ayaphuma ekhaya ayapha kumnandi khona. Loo nto ishiya into yoba le nto kuthiwa yi-single parenthood ihambele phambili. Kuphaya ke apho kuzohamba le nto kuthiwa i-socialization, indlela yokuqeqesha umntana. Kuba umntana oyinkwenkwe apha ekhaya akaboni into ofana nayo. Wathi omnye umama ongumfundisikazi ezele abantwana abangamakhwenkwe amane, wathi ndathandaza kuThixo. Ndathi yini nabawo khawundiphi umntana entombazana ozawuthi naxa konekwa iwashing phandle kubonakala uba noba ikhona enye iwashing ifana neyam. Andikoni manje. Kodwa ndizama ukuthi kuzabakho oomama abasingle, kubekho oomama abasingle ngenye ixesha besingle njena abahlalanga tu bayaphazamisa mhlawumbi kwamanye amakhaya. Kuba kaloku noba i-age isayivumela loo. Yile nto ndithi abantu abazii-professional groups ngabefundisi mayilungiswe le ndawo, because i-research ithi nangona kunjalo kodwa ndakhe namvumfundisi wentlalo engabe ibhishophu esithi xa ungenamyeni eswelekile hlala mani uthi du zola xa ungenamyeni ebhubhini. Andaqiniseka kodwa yile nto ethethayo kuba ese-social worker ndiyayibona i-negative effect kuba abantu abatsha igazi lisabaleka ngokwenyameni. Bendisathi ke bobawo bam, ngenxa yale meko sikuyo sifumana abantwana bethu abolukileyo beluke kudala phaa amakhwenkwe saye entabeni ebebuya sibabona ngamadodana kunjani sibabona uba indlela abancedisa ngayo abakade ekhaya nabo self bezilungisa, nabo self bezibona abangamadodana befuna uyiphruva le nto oba ndindoda tata ndizawuncedisana nawe apha kwizinto zoma kwekhaya. Hayi namhlanje, kuba namhlanje umntana wam oyindodana ujonge next door engenajonga kum, and the big question is that kuyajongeka nakum. Am I the model lo mntana nojonga kum mna tata? Apha ekulalukeni ukutata ukhona akhona ndayithanda nje ngaye esolusa unyana wakhe, njengoba xa kufika ekuthambiseni ikwele bayithambisa ngoba mosikawuthambisa ikwekwe wena dabs uzawucela utata ombonayo uba noko unyawo lakhe luhle ngaphandle apha apha efemelini okanye ekuhlaleni, ibe nguye ozawuba yimodeli yalo mntana. Lo tata wamthambisa ngokwakhe owakhe unyana ndeva kamnandi. Ndathi uthi lo tata kunyana wakhe jonga pha kum, akanantoni zaloo nto, jonga pha kum ngenene ujonga kuye kuba lo tata ungumzekelo nasekuhlaleni. Siyayibulela ke loo nto injalo. Ayingomnqweno wam mfundisi kuhamba kakhulu, kodwa ndiyanqwenela uba ndithi xa ndisiya ndithambeke. Bantwana bam ke ndiye ndathi ukuba mababhale apha osiphesihle apha bantu mababhale okokuba ithini imeko yabo. Usiphe mdlwaka mhlanga lapha wabhala wawutshona kwinto yoba upase ugrade 12. Wabhala uAdobile Dwenju ohlala eKingsburg wathi yena wenza ugrade 12. Ithi le nto aba bantwana banenjongo ukuba bafuna uba babe zizinto kwaye uphucuka uqale kuwo. Theo
usipesithi ndilinde ndihamba kunjalo wabhala futhi uba yena uyifumene i-university admission. Yabona abantwana bam ke nje bani ngamaKristu amehlo ethu ajonge kuwe ukuze nibe ngumzekelo abantwana bam. Le peer pressure bendithetha ngayo ebangela uba xa uphunywa entabeni ufike bezezi ziqhu ziyahamba zijikelezayo nalapho funeka kube kwiibhotle zeebranti ukwamkelwa kule group yinto engekhoyo. Khethani abahlobo benu. Choose your associates or friends ukuze xa nisenza njalo niyaba ingqeqesho nikhule ngayo ebangela uba nizive nitshiseka ukwenza okuhle ngalo nime abazali benu namakhaya enu abe nebhongo neqhayiya ngalo. Le nto endithatha imsapha emfundweni ithi imfundo sisitshixo sovulo. Le mihla ke iintlobontlobo zemfundo zininzi. Kukho i-formal education, kukho i-technical education, and so on and so on. Kodwa wena zazi uba apha ebomini ufuna ntoni. Vula amehlo kwi-flexible education kuba namhlanje isebe lemfundo liyasibhitha okanye urhulumente. Hayi uyasibhitha kwabe bekhona. Sike sitsho kuye ezikolweni. Sithi njani kuba umitho lwabantwana esikolweni lukhangele kwaludrecognize kude kuye court kuba lo mntana kufuneka ebhalile noba uthalisiswe esikolweni. Yasibhidha urhulumente. Siyaqeqesha ngapha urhulumente ngapha ujongene noba aba bantwana mhlawumbi nxa ujonge ivoti kodwa uyasibhidha ngexesha urhulumente. Nisebenzele ukuze ke abantwana bam nihlale ningamadoda athembakeleyo nesineqhayiya ngabo. Loo nto ubuyenze ecaweni siphe sithe yoseva uzawuseva kuba baqala phaya. Nethi baba ngamadoda ndivele zindumuzele esanziwa bazali hayi wena uba khona ungumama yenza kanje siko. Hayi mama asiyilindelanga. Thathani amakhaya enu wabeke phezulu. Niyazi uba ngamakhaya enu kujongiwe ukuze nihlale nimile kuthandwe kaThixo. Ke ndadibana neyincwadi abethetha nge-life management. Ethi phuma kule box ukuyo le ndlela ucinga ngayo ucinga uba xa unyusa umgangatho wohlala uzakwenza bhetele kunayizolo linye. Khawuphume ujonge uba ungayenza njani nibe kwakutshintshe. Akho nto soyika njengotshintsho. Xa uzaboyika yabona ke thina abantu basebengathi hayi utshintsho tata. Hayi bona apha kwiteknoloji hayi siqonda uba ndithi ke mna eyi madoda nathi ze ndibalele sam ka-9 times 27 niye kwicalculator thina sibetha ngerespective. Kuba matshazi uba loo nto ilungile kodwa masiyivume into yoba ngenxa ye-evolution nge-climate change nazo zonke into ezihambana notshintsho masingeni kuko. Ngenani ke bantwana bam xa ndigqibezela mfundisi ukutata Glenn McQuick wabhala incwadi ngo-2006 wathi le nto ndiyithethayo wathi
kwi-6 billion yabantu abaphila kwango-2000 aseyo 6 billion because kwango-2006 kwi-6 billion yabantu abaphilayo kwiplanet Earth abantu baphindaphinda izinto zayizona and abantu abenza no-97% yi-3% qha ejonge ukucreata yenza into ezintsha ukhona lo 3%. Ndawo yoba hayi utata wayitishara phambi abe ngumfundisi so mna ukuze ndibe ndenze bhetele funeka ndifundele uba ndibe yiprincipal le nto ayifuna ngutata Nqodi phaa kwesaa sikolo zantsomo kanti hayi zininzi imijelo elikhoyo for abantwana bathu bakhethe yazi injongo yakho know your purpose kodwa yethu uyazi loo nto uyazi uba i-environment ikhaya lakho nasekuhlaleni likhaya elinjani uhlale unayo loo nto emondweni xa ndigqibezela social media apha abamini kukho into ekuthiwa zi-basic functions zokuphila ntaka i-restoration of impact capacity kubuyisela imeko ekekeleyo kwimeko ibikhona ngaphambili you restore abefundisi banayo i-restoration spiritual but ekuhlaleni funeka siyazi uba konakele ngoku masithi restore loo nto ke izawuhamba nge-attitude uba wena uyakwazi utshintsha can you restore but awunawuristorisha ubomi awunawuristorisha apha ngaphandle ungaqalanga ngabo and awunawukwazi ukuyitshintsha imeko ngaphandle kokuba zikhona sithi xa sithetha sithi zi-provision of resources zikhona imeko zikhona iintsika zokuhlala zobomi esinozijika zilungele imeko yethu yo load shedding sike ndanexhala uba aziyaziphele na because ndizibuza umbuzo uba zii-generators ezitheni zahlele sonakala kodwa ukuze ekugqibeleni sikwazi uyitshintsha imeko yethu funeka sikwazi ubona laa nto change of attitude sikwazi ubona uba le meko xa kukho iintsika ezizosincedisa singayenza njani na ingabikho ngomso le nto sithi yi-prevention of social dysfunction abantu bakwazi uba baphile ngobomi kodwa asinawukwazi singathandazi niyayazi intana zenceda niyawazi umthandazo uyakhulula fundisi ndiya ekuphetheleni ndibulela elithuba lokokuba aba bantwana abasesikolweni sisithi kubo vulana amehlo kuba kuninzi okwenzekayo apha zininzi ezi-substance abuse zenzekayo sincedeni ngabantwana bethu kodwa abantwana aba bazawuncedisana nabazali siyabulela ke abantwana bam uba nize enkonzweni ningothi singumadoda thina uyindoda umama for it demands as uncalled for uyindoda apha ekuhlaleni for uba ukwazi uthi kunonyamzayo ube sowuba nezilimele masilungeni sizilungise nendlela yophila ndiyabulela ndisithi makubethose kubele esi siqalo ke mfundisi ukubulela kuba sisiqalo esi soba kude kubeke ukuthetha okuphimiselana ebantwana bethu sicuba yinto ezawuqhubekeka ibheke phambili kule nkonzo yethu ukuze abantwana bethu xa belukile bayazi uba bazawuze enkonzweni siyababulela siyambulela uThixo ngabo siba-congratulate abazali babo sithi makubethosi makubehele ngoku ke mfundisi ndingaya na kulaa ndawo yokokuba babukwa abantwana
Okay, hayi ndiyalulama mna tata. Uphela kwento endiza kuyenza ndiyohlala phaa ndihamba nenyameko yam. Azizise ngawe tata uNqodi namhlanje. Awathetha only nabantwana bethu aba basuka entabeni, kodwa waxhobisa wonke umntu olapha ukuba noplani ukolusa umntana as a single parent ngoJuni angenaye umntu ongutata. Bakhona ootata apha enkonzweni. Nala mabakala seluwathethile okuba ngubani othambisa ikwekwe, ndingumfundisi nalilungelo lokutsho. Ngoku umntu uyawuyazi uba ucela ezidatho bawo akaceli i-bosom friend yakhe xa engekho ekhaya, kodwa ukhangela utata apha ekuhlaleni okanye ekhaya who will fashion ilife ezawuphilwa ngulo mntana emva koko. Ndiqinisekile ukuba ezinye zezinto as females we were not aware of. Yile nto ngamanye amaxesha sifuna ukuthatha izigalo zokwenza. Ngoku sizawunika umfundisi uVelem kuba yonke le nto ibheke emthandazweni. Asikwazi ke ukukhulisa abantwana thina bade babe ngamadoda xa sebebuyile ebudodeni siphinde sikwazi ukubakhulisa. It can only be God. Especially uba ukhona othi mna ndiyahamba ndibheke esikolweni ezawufika itafile idekile. Ngoku sithi masinikezele apha kumfundisi uVelem asiqhubele ekuthandazeni ekubeni uba sithatha aba bantwana uThixo asiboleke bona silibandla likaJohn noTshata Ongcwele sibabuyisele enkosini. Uthi uHana, Nkosi umntwana ondinike yena ndimthini? Athi uSamueli mbuyisele kuThixo. Over to you, Mfundisi uVelem. Emithandazweni yethu masimbulele uThixo ngale ntshumayelo isilungeke kangaka. Sibulele uThixo kusinikeza ithuba lokokuba ibe sithi kanye abayivayo lento. Simcele uThixo asiphe inhliziyo ezivayo nengqondo ezithabatha izigqibo kwinto esizivileyo. Nkosi, ngenceba yakho kwimithandazo yethu sithandazele umoya we-competition kwisizwe sethu. Umoya we-competition phakathi kwethu nabantwana bethu nezihlobo zabo nasemitshatweni yethu. Njengokuba abanye abatshati babegulelwa ngabazali babo, babakhathalela ngokufanelekileyo bobabini, kodwa ngelishwa omnye wasweleka phambi komnye, waze wathi omnye umama uswelekile. Babaleka baphuma bayothenga izinto, ekuthengeni izinto bahamba besisa ezinto kuba kuswelekiwe kwinto zokuqala. Xa bathi bayadlula indlela wathi omnye, hayi kanti ngophi lo mama uswelekileyo? Ngoba ebesazi into kokuba into ezilungileyo zifanele owakhe umama. We pray that uThixo asiphe amandla okuthanda ngokupheleleyo. Nkosi, ngenceba yakho. Yesu wahlala phakathi kwabafundi bakhe ebafundisa. Nkosi, siyakubeka ngesipho sabantwana, amajelo okufundisa, amakhaya ethu, amaziko enkolo, amaziko onke okufundisa nancedisana nemfundo nangaliphi na uhlobo. Sikelela ke Nkosi abo bafundayo nabafundisayo. Nkosi, ngenceba yakho.
wathi akuba enentsuku ezisibhozo umntwana ngokwesiko lesijuda baza abazali bamthabatha umntwana wayekoluswa njengesijuda. Nkosi, siyakubulela ngesiko lesintu lokwaluka. Sibulela Nkosi ngabo bathe babakhathalela empilweni abantwana bethu, entlalweni, ngezisu zabo. Sibulela ngokodwa ngengcibi zokwalusa, amakhankatha namanqalathi wabo. Phuthuma Nkosi ubungcwele bakho ukusulungeka nemfundiso eyayiyakubakho kweli siko. Phuthuma Nkosi isiko lokwaluka njengeziko lokwakha amakhaya, isizwe, nobunganga bokuzingca kulowo walukileyo ngobuntu bakhe. Nkosi, ngenceba yakho Inkosi sikukazi ngokufukama abantu bayo. Nkosi, siyakubulela ngabazalikazi abathe ngethemba nokunyaniseka kwakho banqunqa ezililini zomthandazo apho bebengena kufikelela khona. Kwithemba lobukho bakho baye balibeka lonke ithemba labo kuwe, ukuba Nkosi kuyakwenzeka konke kuzicelo zentliziyo zabo. Siyakubulela ke Nkosi ngetarhu lakho kubo nangokufezeka komsebenzi wentliziyo zabo. Siyacamagusha kuwe Thixo wamanyange. Sicamagusha kuwe Thixo wamanyangekazi ethu, okuthi kuwe bumnyama budede kuvele kukhanya. Sithi kufanele Nkosi into yokuba zonke izizwe zicamagushe zithi ubukhosi bakho buyalandlala ihlabathi. Banga ubukhosi bakho Nkosi bungandlala ubuhle bakho kwintliziyo nonyana neentombi zethu ngeli xesha lomnyaka, ukuze Nkosi bazibone besisihombo sesizwe nabantwana Nkosi abakuyiphakamisa uphondo lwelizwe labo. Sisithi Nkosi makube camagu kube hele kudede bumnyama. Makobe njalo, asikwazi ke thina ke bootata kuqala kungena amabele. Wangena amabele bafaka Abanyango bethuna beze namabele ngaphambili.